Абай Құнанбаев, қыз, ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр мұқал танымас тірі жанды, үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды, дем аусы үскірік, айыз бен қар, қарқыдан қыс келіп әлек сылды, ұшпадай бүркін киген оқшырайтып, аяз бен қызарып пажарланды, бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілксе қар жауып мазанды алды, боранды бір құсақ етіп долданғанда, алты қанат ақырта үй шайқалды, әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домбығып сүк шалды, шиде мен тоң қабаттап киген малшы, бет қарауға шыдамай теріс айналды, қар тепкенге қажымас қайран жылқы, титығы құруына азақ қалды, қыспен бірге тұмсығын салды қасқыр, малшыларым қорқума итке малды, соныға малды жайып күзетіндер, ойқы өлтірмес қайрат қол бос қамалды, ит жегенше қондыбай қанай жесін, құр жібер мына тұрған қары шалды. Жарайсың.